cuenta de Luna de Laura Escudero. A Luna le gusta jugar en la arena. Mete los dedos, saca los dedos, la peina y la despeina. Luna imagina que está en la playa, rodeada de peces, agua y arena, con olas gigantes. Luna necesita una isla para crear montañas altas, altísimas, hasta llegar al cielo. A Tomás también le gusta jugar en la arena. Él se imagina que está en el desierto, lleno de autos y camellos. Él crea caminos con curvas peligrosas con un palito. A los dos les gusta jugar en la arena, a Luna y a Tomás. Pero van a chocar y chocan. Luna y Tomás chocaron. Luna furiosa le dice: ¡salid de ahí! ¡Esa es mi arena! Tomás responde furioso: ¡salid de ahí! ¡Ese es mi desierto! De repente aparece Alicia y dice: ¿qué pasa aquí? Luna contesta: Tomás está en mi lugar, yo estaba jugando en la arena. Tomás la mira y responde: no, salí vos, este es mi desierto. Alicia mira y dice: ¿qué montaña tan triste, sin camino? ¿Y qué camino tan aburrido, sin montaña? Y se va. Luna y Tomás se miran y comprenden que los dos pueden jugar. Entonces Luna construye montañas gigantes y Tomás construye caminos con curvas peligrosas, y Luna y Tomás comprenden que pueden jugar un rato que sea mar y otro rato que sea desierto. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado y espero que le haya gustado. Si tú tienes muchas ganas de aplaudir, si tú tienes muchas ganas de aplaudir.